Уе зӕр хорз! Национ телеуынынады информацион службӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Калоты Дзерассӕ ӕмӕ уал цыбырӕй нӕ равдысты. Тынг ӕхсызгон мын у нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕгӕй ахӕм награда райсын. Сергей Меняйло республикӕйы сылгоймӕгтӕн арфӕ ракодта стӕм мартъийы бӕрӕгбоны фӕдыл. Регионы алы къабазы кусӕг сылгоймӕгты схорзӕхджын кодта хӕрзиуджытӕй. Замманай хӕдзарад ӕрбаластой Дорпер фыстӕ. Ацы фыстӕ ма нӕ республикӕйы нӕ уыдысты, фыццаг хатт сӕ ӕрбаластой. Сты дзидзайы парод. Республикӕйы кусы ӕмбал кӕмӕн нӕй, ахӕм куыстуат. Фыстӕ дзы дарынц нырыккон технологитӕй пайда кӕнгӕйӕ. Парахат дзы кӕнынц раззагдӕр мыггӕгты иу хуыз. Фермӕйы гӕнӕнты тыххӕй радзурдзыстӕм. Цӕгат Ирыстоны ацыд ӕппӕтуӕрӕсеон штабон ахуырты дыккаг къӕпхӕн. Ацы хатт ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады кусджытӕ хуыздӕр кодтой сӕ арӕхстдзинад ӕрдзон зынгсирвӕзтыты рӕстӕг. Куыд хорз цӕттӕ сты специалисттӕ? Сергей Меняйло архайдта Цӕгат Кавказы федералон зылды регионты ӕдасдзинады фарстаты фӕдыл ӕмбырды. Амыдта йӕ ӕдасдзинады советы секретарь Николай Патрушев. Ӕрдзырдтой Уӕрӕсемӕ знаджы цӕстӕй цы бӕстӕтӕ кӕсынц, уыдоны Цӕгат Кавказы ӕхсӕнадон политикон архайд банкъуысын кӕнын ма бауадзын. Регионты разамонджытӕ барад хъахъхъӕнӕн ӕмӕ цӕстдарӕн органты размӕ сӕвӕрдтой хӕстӕ уавӕрмӕ бӕстонӕй цӕстдарын, уӕлдайдӕр терроризмы ныхмӕ архайдмӕ. Ма руадзын экстремистон фӕзындтӕ, уымӕй уӕлдай ма фӕхъӕддых кӕнын ӕппӕтуӕрӕсеон граждайнаг хицӕндзинад, уырнынады бындуртӕ ӕмӕ культурӕ, бахъахъхъӕнын истори. Республикӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны, культурӕ ӕмӕ ахуырады сгуыхт кусджытӕм, сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы архайджытӕ, ӕфсӕддон дохтыртӕ ӕмӕ медицинон хотӕм. Кадджын паддзахадон хӕрзиуджытӕ сылгоймӕгтӕ абон райстой республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйлойы къухӕй. Бӕрӕгбоны агъоммӕ уый арфӕ ракодта республикӕйы алы къабӕзты кусӕг сылгоймӕгтӕн. Йӕ зӕрдӕ сын загъта фидар ӕнӕниздзинад, фарн ӕмӕ амонд. Арфӕйы фыстӕджытӕ райстой регионы 13 сылгоймаджы. С праздником! Вы наши, вы самые лучшие. Вы нас вдохновляете на работу, на жизнь, на подвиг. Вы мамы, вы в большей степени вы воспитываете детей и направляете их на путь истинный. Ну и нас, мужчин, тоже надо иногда воспитывать и иногда направлять на путь истинный. Поэтому с праздником. С праздником вас. Спасибо. Тынг ӕхсызгон мын у нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕгӕй ахӕм награда райсын. Нӕ республикӕйы сылгоймӕгтӕн, не ппӕт Уӕрӕсейы сылгоймӕгтӕн мӕ зӕрдӕ зӕгъы ӕнӕниздзинад, сӕ зӕрдӕ рухс куыд уа, хорз хабар йеддӕмӕ куы никӕмӕй ницы фехъусой, Хуыцау ахӕм арфӕ ракӕнӕд. Охрана окружающей среды паддзахадон программӕйы райрӕзтӕн 2009-ӕй 2021 дыккӕгӕм азмӕ радих кодтой 3 миллиард ӕмӕ 16 милуан сомы. Уыдонӕй 2,5 миллиарды федералон бюджеты фӕрӕзтӕ. 505 милуанӕй фылдӕр та сты республикон. Уый тыххӕй парламенты советы ӕмбырды фехъусын кодта ӕрдзон ӕвӕрӕнтӕн экологийы министр Бӕззаты Вадим. Фӕрӕзты фылдӕр хайӕ баххӕст кодтой республикӕйы доны хӕдзарады райрӕзты дӕлпрограммӕ. Бындуронӕй былгӕрӕттӕ сцалцӕг кодтой Ӕрыдон ӕмӕ Терчы доны галиу фарс Фарныхъӕуы. Донивылдтӕй бахъахъхъӕнынӕн Терчы былгӕрӕттӕ фидар кӕнынц Беслӕны рдыгӕй дӕр. Ацы аз сӕ фӕуынвӕнд кӕнынц Суадаг, Дзуарыхъӕу ӕмӕ Ногхъӕу хауынц тӕссаг бынӕтты хыгъдмӕ. Хъӕуты гидротехникон амӕддзӕгтӕ бындуронӕй рацаразын хъӕуы. Данная государственная программа охватывает несколько ключевых направлений охраны окружающей среды, оформленных в соответствующих подпрограммах государственной программы. Это и сохранение водных ресурсов, их развитие, это ключевой фактор стабильности, это и возможность нашего экономического, в том числе, развития, потому что качественные водные ресурсы – это серьезный сегмент экономики республики, экономики страны. И вот в этом направлении у нас есть уже хорошие наработки экономические в республике, ну и перспективы развития. И, безусловно, от того, насколько бережно и скрупулезно мы отнесемся к этому ресурсу, во многом зависит экологическое состояние, безопасность наших граждан. Истори зонын ӕмӕ йӕ ма рох кӕнын Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты наукон чиныгдоны равдыстой Хабаровский трибунал лаборатории смерти, зӕгъгӕ, документалон киноныв. Йӕ режиссер Татьяна Борщ. Кинолентӕ ӕвдисынц 1949 азы цаутӕ. Уӕд Хабаровскы тӕрхон рахастой Японийы ӕфсады раздӕры къордӕн. Азымджын сӕ кодтой Дыккаг дунеон хӕсты рӕстӕг бактериологон хӕцӕнгарз аразыны хъуыддаджы. Кино равдыстой сӕрмагонд проекты фӕлгӕтты, ӕххӕстгонд цӕуы культурон хъӕппӕристы президенты фонды ӕххуысӕй. Мадзал архайдтой хицауады уӕнгтӕ, студенттӕ ӕмӕ фӕсивӕдон организациты минӕвӕрттӕ. Фильм тяжелый, но когда мы все посмотрели, то ваши аплодисменты – это была реакция, это было подтверждение того, что все внимательно слушали и очень многое осознали. Цӕгат Ирыстоны доны хӕдзарады куыстуӕтты исбонӕн баиу кодтой йӕ 95%. Процедурӕ ацыдысты Дзӕуджыхъӕуы, Беслӕны, Рахизфарсы, Кировы, Ӕрыдон ӕмӕ Дыгуры районты донӕфсадӕн организацитӕ. Хӕстӕгдӕр рӕстӕг ма сӕм бафтдзӕн Алагиры район дӕр, Рады Ӕрӕфы ӕмӕ горӕтгӕрон районтӕ. Уый тыххӕй журналисттӕн фехъусын кодта донӕфсадӕн паддзахадон унитарон куыстуаты разамонӕг Хъараты Тимур. Ӕрдзырдтой ма ивгъуыд азы хатдзӕгтӕ ӕмӕ 2024 азмӕ плӕнттыл. Куыстуат йӕхи хъаруйӕ ногӕй баивта хызӕгты 52 километры. Уый у коммуникациты 200 километры. Дзӕуджыхъӕуы 70 уынгӕй фылдӕр хайгай баивдзысты дондзӕуӕн хӕтӕлтӕ. Когда мы приезжаем туда, рабочие группы, в тот или иной район, мы четко понимаем, что нам предстоит определенная большая работа. То есть мы фактически с металлоискателем ищем те трубы, которые были закопаны 60-70 лет назад, а проводим такую процедуру под названием шурфование, то есть вскрываем грунт и смотрим, в каком состоянии сети находятся. Дальше мы замеряем их протяженность и, соответственно, уже начинаем ставить эти объекты на кадастровый учет, помогаем районам принимать их в собственность муниципалитета и потом также помогаем передавать в республиканскую собственность. Далее готовим уже тарифную заявку, куда включаем полностью капитальный ремонт и модернизацию сетей водоснабжения и водоотведения. Это достаточно такой колоссальный большой объем работы. Дыгуры районы ӕрӕджы фӕзынд ног куыстуат. Дарынц дзы лыстӕгвос. Хъуыддагмӕ бацыдысты бӕстонӕй, ӕвӕллайгӕ архайынц къабазы райрӕзтыл. Дорпер, зӕгъгӕ, цыбырхъуын фысты мыггаг сластой Австралийӕ. Генетикӕ ма фехалыны тыххӕй сӕ иннӕ хуызтимӕ нӕ дарынц. Уымӕй уӕлдай ма нырыккон технологиты ӕххуысӕй фылдӕр кӕнынц лыстӕг фасы нымӕц. Уый тыххӕй сӕрмагондӕй фермӕмӕ фӕхуыдтой мӕскуыйаг специалистты. Ӕрӕджы куыстуат бабӕрӕг кодта республикӕйы хъӕууон хӕдзарады министры хӕдивӕг Къадзаты Игорь. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Ацы хъӕууонхӕдзарадон цӕрӕгойтӕ уайтагъд айрӕзынц ӕмӕ схӕрзхаст вӕййынц, уымӕй хицӕн кӕнынц иннӕ мыггӕгтӕй. Схуыдтой сӕ дорпер, зӕгъгӕ, хуыз. Хуссар-африкаг фыстӕ рауагътой селекционертӕ 1930 азы баиуады руаджы. Иннӕ цӕрӕгойтӕй уӕлдай сӕ ӕлвынын нӕ хъӕуы, сӕ хъуын у рог ӕмӕ цыбыр, уалдзӕг ӕмӕ сӕрды йӕхӕдӕг азгъӕлы. Уый та рогдӕр кӕны фермерты куыст, сӕ рӕстӕг ӕмӕ фӕрӕзтӕ сын фӕстауӕрц кӕны. Уымӕн ӕмӕ иу фыс ӕлвынынӕн бахъӕуы 40 минуты бӕрц ӕмӕ 150 сомы. Основной вопрос – это мясо. Мясо – это именно мясная порода, которая считается в мировом значении признана лучшее мясо именно овец. Это именно порода Дорпер. Хи куыстуат байгом кӕныны хъуыды Елбиты Давидмӕ фӕзынд цыппар азы размӕ. Сфӕнд кодта зӕронд фермӕ сног кӕнын. Уый ӕнцон хъуыддаг нӕ рауад. Бӕстыхай бахъуыд бындуронӕй рацаразын. Бӕстонӕй ӕвзӕрста лыстӕг фосы мыггаг дӕр. Алы хуызтӕм каст, ӕрлӕууыд Дорперыл. Наверное, рисковали, когда делали такой шаг, потому что эта порода, во-первых, ценник на нее очень высокий, во-вторых, никто не знал, как она поведет себя в республике, потому что их среда обитания выведена порода вообще в Южной Африке. Основные места обитания – это Австралия. Ныртӕккӕ куыстуаты дарынц цыппарсӕдӕ фысы. Фарон сыл сфӕлвӕрдтой ног технологи лапароскопийы хуызӕй. Уый тыххӕй Мӕскуыйӕ ссыд ветеринарты сӕрмагонд бригад. Уыйадыл 103 фысӕй рацыд 113 уӕрыккы. Лапароскопия у ӕдас ӕмӕ эффективон гӕнӕн. Операци скӕнынц сӕрмагонд приборӕй. Процедурӕйы рӕстӕг фыстӕн тӕссаг ницӕмӕй вӕййы. Это наши производители, всех малышей, которые, всех ягнят, которых вы видели сейчас в том корпусе. Это их баранчики, их отцы. Их здесь 10 голов, которые вообще в этой породе, именно баранчики, производители, они набирают, они, во-первых, проходят отбор, они набирают высокий вес, порядка 150-160 килограмм. Генетикӕ ма фехалыны тыххӕй цӕрӕгойты хуызтӕ иумӕ нӕ уадзынц. Ныртӕккӕ куыстуаты разамынд архайы мыггӕгты хӕдзарады статус райсыныл. Иу нысан ма базарады сӕ уӕй кӕнын. Специалисттӕ сӕ цӕст дарынц алы лыстӕгдзинадмӕ дӕр. Ӕппынӕдзух сӕ райрӕзтыл кусынц. Куыстуаты лыстӕг фосӕн холлаг сӕхӕдӕг цӕттӕ кӕнынц. Авд хуызы кӕрдӕджытӕ ӕмӕ нартхор. Быдыры кусынмӕ самал кодтой сӕрмагонд техникӕйы авд иуӕджы. Хӕдзарады куыстӕн аргъ скодта Къадзаты Игорь. Дзуапдӕттӕг министры хӕдивӕг куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй республикӕ цӕттӕ у фермертӕн ӕххуыс кӕнынмӕ. Замманай хӕдзарад ӕрбаластой Дорпер фыстӕ. Ацы фыстӕ ма нӕ республикӕйы нӕ уыдысты фыццаг хатт сӕ ӕрбаластой. Сты дзидзайы парод. Ӕмӕ уыцы дзидзайы пародмӕ мах бацыдыстӕм ӕртӕккӕ ӕмӕ фермӕйы уыд тынг сыгъдӕг. Хӕринаг сын и, хос сын и, комбикорм сын дӕттынц, ис дзы дохтыртӕ, ветврачтӕ кӕй хонынц, уыдон дӕр, зоотехниктӕ тынг хорз зилынц фосмӕ ӕмӕ мӕ уырны, ацы хӕдзарадӕн йӕ сомбон дӕр рӕсугъд кӕй уыдзӕнис, уый. Куыстуаты афӕдзмӕ фӕнд кӕнынц 600 сӕры онг фӕфылдӕр кӕнын. Хӕстӕгдӕр рӕстӕг ма сараздзысты ног корпус, зӕрондӕй та скӕндзысты арӕн хайад ӕмӕ холлӕгты цех. Уазиты Зӕлинӕ, Калманты Зӕлинӕ, Козаты Зауыр, Чочиты Ибрагим, Ирыстоны хабӕрттӕ. Цӕгат Ирыстоны ацыдысты командон штабон ахуыртӕ. Ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады кусджытӕ сӕ арӕхстдзинад ӕвдыстой ӕрдзон зынгсирвӕзтытимӕ тох кӕныны хъуыддаджы. Афтӕмӕй ӕрмысгӕ цаумӕ гӕсгӕ хъӕды хъӕумӕ хӕстӕг ӕрцыд зынгсирвӕзт. Уавӕр уӕззаудӕр кодта боныхъӕд, тыхджын дымгӕ парахат кодта арт. Тренировкӕты рӕстӕг ма сбӕрӕг кодтой алы ведомствотимӕ иумӕйаг архайд дӕр. Специалисттӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй хъӕды зынгсирвӕзт ахуыссын кӕнынӕн ахсджиаг у афойнадыл раиртасын, арт кӕм ссыгъд, уый. Ахуырты рӕстӕг пайда кодтой нырыккон технологитӕй дӕр. Уавӕр иртӕстой ӕнӕпилотон тӕхӕг аппараты руаджы. В ходе первого этапа обучения также была проведена отработка вопросов, связанных с подачей заявлений и оказанием финансовой помощи пострадавшему населению, как в первую очередь, значит, в электронном виде с использованием единого государственного портала государственных услуг. Сейчас мы проводим мероприятия в ходе второго этапа учения. Значит, в ходе этого этапа отрабатывались вопросы по реагированию на возникновение природного ландшафтного пожара. Силы и средства с поставленными задачами справились, мероприятия проведены слаженно, в установленные сроки. И в конечном итоге все силы и средства по результатам проведенных учений готовы к выполнению задач по предназначению. Каратэйы ӕппӕт хуызтӕй фыццаг республикон гом турнир ацы бонты цӕуы Дзӕуджыхъӕуы. Аланийы кубокы сӕ цӕттӕдзинад ӕвдисынц Цӕгат Ирыстоны, Цӕцӕны, Хуссар Ирыстон ӕмӕ Кӕсӕг-Балхъары республикӕйы спортсментӕ. Мадзаларазджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ, ерысты уыйбӕрц архайджытӕ фыццаг хатт сӕмбырд. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Рей, зӕгъгӕ, ацы ныхӕстӕй райдайӕнмӕ фӕвӕййы ныхмӕлӕуд, нысан кӕны хӕлардзинад, уый та каратэйы ӕппӕт хуызты дӕр сӕйрагдӕр у. Ацы спорты девизы бындур дӕр у ныхмӕлӕууӕджы нымайын, хиуылӕвӕллайгӕ кусын ӕмӕ уӕлахизмӕ тырнын. Ӕмӕ ӕвзонг спортсментӕ ӕххӕст кӕнынц. Сегодня я выиграл две схватки, и у меня осталась последняя схватка, где я вышел в финал. И у меня есть план выиграть Россию, и после этого набираться опыт, и чтобы после 18 лет пойти в профессионалы. Дыууӕ боны дӕргъы гауызмӕ рацӕудзысты 450 архайӕджы. Спортсментӕ сты Цӕцӕны Республикӕ, Кӕсӕг-Балхъар ӕмӕ Хуссар Ирыстонӕй. Сӕхи бӕстонӕй цӕттӕ кодтой, уымӕ гӕсгӕ уӕлахиз къухӕнцонӕй бафтдзӕн, зӕгъынц спортсментӕ. Чи фӕхӕрд уа, уыдонӕн та сӕ цӕттӕдзинад ногӕй равдисын сӕ бон уыдзӕн иннӕ турниры. Спорт – это не один турнир и не один год. И они должны просто, ну, усерднее тренироваться для того, чтобы выиграть следующий турнир и поехать, в общем-то, на следующий турнир. 2014 азы Уӕрӕсейы спорты министрад ӕппӕт архайд хуызты каратэ банымадта спорты ног хуызыл, ӕрбангом кодта 30 организацийы. Сӕ архайд у алы здӕхтытӕм гӕсгӕ, иууылдӕр кӕрӕдзийӕ хицӕн кӕнынц. Тохы рӕстӕг спортсментӕ цӕвынц къӕхтӕй ӕмӕ къухтӕй. Фӕуӕлахиз уӕвын ӕнцон нӕу, ахсджиаг у ныхмӕлӕууӕджы хъуыдытӕ бамбарын. Всесилевое карате в Осетии развивается с 2015 года. В будущем уже расширить границы этого турнира. Это сейчас у нас проводится первый турнир, но в следующем году мы надеемся, проведем ее более грандиозно, вот, и более ярко. Каратэйы хуызтӕй республикон турнир сарӕзтой фыццаг хатт, цӕудзӕн дыууӕ боны. Кӕронбӕттӕн сбӕрӕг кӕндзысты раззагдӕрты, уыдон райсдзысты чемпионты ронтӕ. Уыимӕ нӕ республикӕйы кад хъахъхъӕндзысты Уӕрӕсейы чемпионаты ӕмӕ Евразийаг хъӕзтыты. Калоты Дзерассӕ, Гайты Алена, Хъӕбӕлоты Диана, Ирыстоны хабӕрттӕ. Бӕлвырддӕр информаци нӕ сӕрмагонд сайт ӕмӕ социалон хызӕгты. Хӕрзизӕр.